กันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันกับสามสาวของเราRoyalenfieldหัวหินค่ะMore than twice, same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why. ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำภูหวายนะคะมาพร้อมกับ3 สาวเมทิออร์อินเตอร์เซปเตอร์และฮิมาลายันสถานที่ที่เราจะไปต่อนะคะทางค่อนข้างแอดเวนเจอร์นิดนึงไปติดตามชมกันค่ะJust working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break our hearts open enough just to see it. ไปค่ะเดี๋ยวพวกเราจะพาไปชมทุ่งกระเจียวกันค่ะโอ้ยเนี่ยดอกกระเจียวนี่ไงนี่เผื่อใครไม่เคยเห็นมาดูที่ไม่เคยเห็นดอกกระเจียวนะหน้าตามันจะประมาณนี้นอกจากดอกกระเจียวแล้วเรายังมีนางไม้อย่างเงี้ยนี่มันไข่เลยด้วย